Fain sain muke cúna tákiban. Tuáñrare zaga yíanottún arekkán move gorí baade gór barir mazé aiccí de sisin. Bíra gán baade, bíra baade sisin, dóngco gorí félaiye. Zane male Fain sain dóngco gorí félaiye. Plan banai. Yar baade August masor, June, July masor, Arkan hoóde yíanot geography document, historical document, Rohingyattú fabiyó gorí félaiye ítara. Fabiyó gorí baade arzuna gorédde, añára eçé Special topic, junta genocide policy against the Rohingya community. Bormar military ye Rohingya ókkolore genocide goijjé de policy ki ki diya añárar babote añárar maincé añárare samne gommare hoto buli aca gorí. Policy loi añárare ki goijjé zulum goijjé. Endilla scholar ókkole hoódde 2024 or mazé ziba goijjé, iba 2017 or mazé añárare goijjé, iba tuáñra beca beci mara fori buli. Ene buli añára tarare mention goijjé. Toi ehón añára ek hotá ye razi así, añárar hók loi añárar decót zaibolla. 3 lombor or mazé UN supported program for